kardom kadokave aphan setame. Neli non malom nanglitum aphan videos nangkevanpi longle atheke jo. Dak si do. Nanglitum neli company nanglangdun-ik tha, neli kopi asai si keklem ma nanglitum sitame chinipo. Ne kachinghon nai. Ne subscriber atum. Chakam thulok lo yo. Kisuman atum neliphan arjupik, ne nangli konat akam si keklem ma, mate konat si kedo ma pu neliphan arju abang dopik dei jo. Camera klaro-e dei. Ahem arlo mati di. Ason itum choi-pe company along si klem, hai keroi tang choi-pe ang selo neli nangpaklang ponpo dei non. Te di kedung det atum hedi nahok tame. Labang ason mesen pilo pu nangtum chini tahai po lata. Kisuman atum chinipo, kisuman atum chininepo lake. Lahelo kangtip a-machine lo, cutting machine lo lake. Dak cutting po lasi netum eroi eroi lo. Chinilo. Pat ke nangpaklang pon thupo. Lo lake keroi tang achoi ape lo. Keroi tang achoi ape lo lake. Po ke adun thu dam-ik thu nang ilitum. Ako nangpaklang pon thupo neli. Neli phi nanglangdun bom dei. Lahai kopisi kebi prem pote, aining maripo istri. Roidet pen aphi istri maripo. Nangtum theklongji jo, a-machine ta lahai lo. Jo. Bed ano do, bed do di. Elong, hini. Kethom phli pho. Dopik line ni lo, dopik. Itum roidet pen lahelo istri kamari ri. Parke. Lahai ke pattern, kangtip tip a-pattern lo. Ingtip pamadi, di lahelo, dei pattern pu lahai. Apun kipun pun he. Nangtum theklonglo. Puni nangpaklang pon thupo, nanglitum nanglangdun boi no, asap ta pini ri na. Nangpaklang pon thupo dei ako. Ini di, aran namji ako dei. La ne nung theklonglo di lahai. Kangtip te ape lo lake, kangtip pon pare. Kangtip te ape lo, labang ke pant, long pant, a-piece pu. Lalo, dan marle atum. Ako neli nangpaklang pon thupo dei. An hedi nangpaklang ponpo. Oh, ladak nelitum company along arlo along kopi pisi ke-e ma, kopi pisi kedo ma, neli nangpaklang ponpo dei. Neli theklonglo bo. Supreme. Halabang ke, neli pai nangchonglut. Halabang lothe arong bo pai. Jo, labang ke he. Current damjulo te hedi lalo paplir plir. Jone tractor pulo ne plir dei, ne kaningje the, nang negri. Laso, ladak atum hedi ho, labangso thengsak sor ho. Aning dokpikpik ho. Thengsak sor ho. Lason arvo aning hangpikpik mosola tho anong tin atok ati pusa do. Labang ke thesorong man dei. Lang la. Thesorong man ta chu-e dak yo lang tha. Thesorong man angphar lang dei nangsi. Angphar lang. Ne kachonghu ponpo he lake. Laso Supreme athe avi yo. Apangphar lang Supreme ta do. Mane hedi isong che. Kopi pi era apollo ni. Yo. Ai, cycle abat. Dak atum hedi. Pini ke-e pusitame thekthe ti lang tha. Ya thengpi arni le kachini detlo dei. Dota pini atum theklongji. Anparke labang ke. Nangtum han neli. Labang ke restroom, mane kesang sang ko mane aphu karting tang ho. Komat ne aphu sodet ma apok sodet tang ho restroom tho dei. Ho angsong kelang atengki dolo. Pu paklang pu bathroom lo. Arong do. Atum theklongji halabang along kaprek company lo, halabang ke. Avelo, tok kak lo yo. Nanglitum pusitame theklong thai lo ma di, kopi pisi kedo ma, kopi pisi kave ma, neli nangpaklang ponlo. Kadokave aphan pusitame hedi, choro pi an la ne video nanglangdun veru di atum aphan hedi, kaike ta ning aklong pon, oh my God, kachoro lo neli ke. Sang apor lo.